Cümleten selamun aleyküm hanımlar. Diva Patik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte iki şiş dikişsiz çok güzel çok kolay bir patik yapacağız. Ben patiğimde krem, sarı ve yeşil olmak üzere 3 tane normal patiklik ip kullandım. Şişlerim 3 numara. Hemen modelimi de göstereceğim. İşte hanımlar, modelimiz bu şekilde. Çok güzel, çok şık, çok hoş bir model oldu. Ben bu patiği Instagram'dan arkadaşım Funda'nın Örgü Dünyası sayfasından aldım. Kendisi Tunus işi olarak tasarlamış modeli ve Tunus işi olarak videosu da Funda'nın Örgü Dünyası YouTube kanalında var. Tunus işi yapmak isteyenler Funda'nın kanalına bakabilirler. Kendisine de model için çok teşekkür ederim. Patiğimizin hiçbir yerinde dikişimiz yok hanımlar. Gördüğünüz gibi tabanımız, arka bölümü model böyle. Bu patik benim elimin ölçülerine göre 37, 38 ve 39 numara ayaklar için uyumlu oldu. Patiğimiz hemen kenar bölümünden başlayacağız hanımlar. Krem ipimiz ile 22 ilmek olarak. Öncelikle bu şekilde 22 ilmeğimizi atıyoruz. Bu şekilde bakın 5 ilmek oldu. 6, 7, 22 ilmek tamamlayalım gelelim. 22 ilmeğimi attım geldim hanımlar. Hemen şu kenarımıza bir düğüm atıyorum. Şöyle patiğimizle baştan sona haroşa örgü uygulaması yapacağız. Ben örgümüzün hem ön hem arka yüzünde düz örgü örerek haroşalarımı elde ediyorum. Kenardaki ilk ilmeği örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar düz örüyorum. Yani haroşa. Bu şekilde hepsini öreceğiz hanımlar ilmeklerimizin. Sizler örgünüzün her iki tarafında ters örgü örerek de haroşalarınızı yapabilirsiniz. Sonuncu ilmeğimi de ördüm. Geri dönüyorum. Geri döndüğümde ön yüzdeyim. Ön yüzde olduğumuzu şöyle kabul ediyorum. Şu başlangıç ipimiz eğer ki sol taraftaysa ön yüzdeyiz demektir. Ön yüzde bakın bir diş haroşamız oluştu. Şimdi buraya da iki diş haroşamız olacak. Sonra modele başlayacağız. Ön yüzdeyiz. Sıra sonuna kadar ön yüzde hanımlar ilmeklerimizi yine örelim. Tekrar arka yüzde yeniden düz olarak örüp ön yüzde buluşalım. Evet hanımlar, buraya bir diş daha haroşa ördüm. Toplam 2 diş haroşamız oluştu. Artık hemen şu modelimize başlayacağız. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor. İlk modelimize sarı ipimiz ile başlayacağım. Öncelikle şöyle sarı ipimi hazırlıyorum. Modelimizde hanımlar birinci sıradayız. İlk sıramız. Kenar ilmeğim ile birlikte toplam 10 ilmek krem ile örüyorum. Kenar ilmeğim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ilmek krem ördüm. Şimdi sarımı alıyorum. Modelimde ilk sıra model kurulumunu yapıyorum. 2 tane sarı örüyorum. Şu bir. Hemen sarı ipimin ucunu burada kremime düğümleyeceğim. Patiğimiz sökülmesin. Hemen 2 tane düğüm attım. 2 tane sarı ördüm. Tekrar kremimi alıyorum. 2 tane krem. Sarıyı aldım. 2 tane sarı. Kremi aldım. 3 krem. Tekrar sarımı alıyorum. 2 tane sarıyı ördüm. Bakın burada 1, 2, 3 tane sarılı desenden oluştu. Son 2 ilmeğimi de krem ipim ile örüyorum. Modelimizin hanımlar ilk sırası böyleydi. Şimdi geri dönüyorum arka yüzde. Arka yüzde hanımlar ilmeklerimizi gördüğümüz renklerle haroşa öreceğim. Kenar ilmeğinden sonra ikinci ilmeğimi krem ile ördüm. Renk geçişi yaparken kremi arkada bırakıyorum. Şöyle çaprazlamasına bakın. Kremin altından geçirerek sarımı aldım. Yanında 2 tane sarım var. Şu 1, 2. Arka yüzde renk geçişi yaparken ipleri arkada bırakıyoruz hanımlar. 2 kremimi ördüm. Tekrar sarımı alıyorum. Bakın kremi arkada bıraktım. 2 sarı ilmeğimi sarı ipim ile örüyorum. Tekrardan kremimi aldım. 2 krem ilmeğim krem ile. Tekrar kremi arkada bırakıp sarı ipimi aldım. 2 sarı ilmeğimi sarı ile örüyorum. Tekrar sarımı arkada bıraktım. Kremimi aldım. Kalan 10 ilmeğimi krem ipim ile örüyorum. Böylece ön yüzde ve arka yüzde ilmekleri ördük. Modelin bir sırasını tamamlamış olduk. Ön yüzde model kurulumu yapıyoruz. Arka yüzde de ilmekleri gördüğümüz renklerle örüyoruz.
Evet, şimdi de modelimizde hanımlar ön yüzde ikinci sıradayız. Bu sarılı modelimiz her seferinde ikişer ilmek sağa kayarak gidecek. Bu sıramızda da kenar ilmeğim ile birlikte toplam 8 ilmek krem ile örüyorum. 5, 6, 7, 8. Tekrar sarı ipimi şöyle çaprazlamasına alıyorum. Buraya 2 sarı, 2 krem, 2 sarı, 2 krem ve 2 tane sarı ördüm. Kalan 4 ilmeğimi krem ile örüyorum. Modelimiz ikişer ilmek sağa kaydı. Geri döndüm. Arka yüzdeyim. Arka yüzde yine ilmeklerimizi gördüğümüz renklerle haroşa öreceğiz. Sarı ilmeklerimi sarı ipim ile örüyorum. Krem ilmeklerimi de krem ipim ile. Renk geçişlerinde arka yüzde ilmek iplerimizi arkada bırakıyoruz hanımlar. Bu şekilde renk geçişlerimizi yapıyoruz. Yine 2 sarımı sarı ile ördüm. Sarımı arkada bıraktım. 2 kremimi krem ile örüyorum. Kremi arkada bıraktım. 2 sarımı sarı ile örüyorum. Ve tekrar kremimi aldım. Kalan 8 ilmeğimi krem ipim ile örüyorum hanımlar. Modelde ikinci sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Geri döndüm. Ön yüzde modelde 3. sıradayım. Bu sıramızda yine modelimiz birer ilmek sağa kayacak. İkişer ilmek sağa kayacak yani. Bu sıramızda da toplam 6 ilmek krem ipim ile örüyorum. 4, 5 ve 6. Kenara 6 krem ördüm. Sarımı alıyorum. 2 sarı, 2 krem. 2 sarı, 2 krem ve 2 sarı. Bakın burada 1, 2, 3 tane sarımız oldu. Kremimi alıyorum. Kalan 6 ilmeğimi krem ipim ile örüyorum hanımlar. 3. sıramızı da bu şekilde yaptık. Geri döndüm, yine arka yüzdeyim. Arka yüzde ilmeklerimiz gördüğümüz renklerle haroşa örülecek. Yine kremi arkada bırakıp sarımı aldım. 2 sarımı sarı ile örüyorum. Yine renk geçişlerinde iplerimi arka yüzde arka tarafta bırakıyorum. İlmeklerimi gördüğüm renklerle örüyorum. Sarıları sarı ile, kremleri de krem ile. Kalan 6 ilmeğimi de krem ile ördüm. Modelde 3. sıramız arka yüzde tamamlandı. Geldik ön yüze. Modelde 4. ve sonuncu sıramız hanımlar. Bu sıramızda kenar ilmeğim ile birlikte toplam 4 tane krem örüyorum. Şöyle bakın 4 kremimi ördüm. Şimdi çaprazlamasına sarımı alıyorum. Tekrar 2 sarı, 2 krem, 2 sarı, 2 krem, 2 sarı ve şişimde kalan 8 ilmeğimi de krem ipim ile örüyorum. Ön yüzde 4. sıramızı tamamladık. Şimdi geri dönüyorum, arka yüzdeyim. Yine arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm renklerle haroşa olarak örüyorum. Yine 2 sarıya geldim. Sarıları sarı ipim ile örüyorum. Kremleri de krem ipim ile. Tekrar kremi arkada bıraktım. 2 sarımı sarı ile örüyorum. Son 4 ilmeğimi de krem ile örüp arka yüzde 4. sıramızı da tamamlamış oldum hanımlar. Evet, gördüğünüz üzere ilk modelimiz bitti. 4 sıradan oluşan ilk modeli bitirdik. Model aralarına bir de şaroş öreceğiz krem ipimiz ile hanımlar. Sarı ipimiz beklesin. İlmeklerimi sıra sonuna kadar krem ipim ile öreceğim.
Bu şekilde hepsini ördüm. Geri dönüyorum, arka yüzdeyim. Arka yüzde de kenar ilmeğimi aldıktan sonra ilmeklerimi yine haroşa olarak örüyorum. Model aralarına böyle krem ipimiz ile bir sıra, yani bir diş haroşa örüyoruz. Ardından hemen bir sonraki modelimize başlıyoruz. Bu şekilde sonuncu ilmeğimi de ördüm. Tekrar geri dönüyorum. Şimdi hanımlar, ikinci modelimizde ben yeşil ipimi kullandım. Dileyen bir sürü renk, her model için ayrı bir renk kullanabilir. Dileyen iki renkli olarak patiği tamamlayabilir. Hemen ben ikinci rengim olan yeşilimi şöyle hazırlıyorum. Hanımlar, model aynı şekilde yapılacak fakat renk değişikliği ile. İlk modelimizi nasıl yapmıştık? İkinci modeli de aynı şekilde yapacağız. İlk modelin birinci sırasında 10 tane krem örmüştük. Yine 10 ilmek kremimi öreceğim. Kenar ilmeğim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane kremimi ördüm. Yeşilimi alıyorum hanımlar. Buraya 2 ilmek yeşil. Şu 1. Hemen hanımlar, bu aşamada şöyle yeşilimi düğümleyeyim. Artık ip düğümleme yok. Model bitene kadar aynı ipleri kullanacağız. Şu da ikinci yeşilim. 2 yeşil ördüm. Yanına 2 krem öreceğim. Sarımı da şöyle kremin üzerinden atlatarak yakınlaştırıyorum hanımlar. Bir sonraki modelde yine 3. modelde aynı sarıyı kullanacağım. Sarı ipim arkada uzun uzadıya kalmasın diye sarıyı yaklaştırdım. 2 yeşil, 2 krem. Hemen yanına 2 yeşil, 2 krem ve 2 yeşilimi örüyorum. Bakın 3 tane yeşilli desenden oldu. 1, 2, 3. Son 2 ilmeğimi de krem ile ördüm. Gördüğünüz gibi ikinci modeli de yine başlattık. İlk modelde yaptığımız işlemin aynısını uygulayacağız. 4 sıradan oluşan ilk modelimizi ikinci kez yeşil ipimiz ile aynı şekilde, aynı sayılarla, aynı hizada kuracağız. Modele bakarak yapamıyorum diyenler varsa da ilk modelin sıralamalarını takip ederek ikinci, üçüncü modeli de rahatça yapabilir. Hanımlar, bu aşamada videoyu biraz geri alarak zaten ilk modelin her sırasında belirttim. Birinci sıra, ikinci, üçüncü, dördüncü diye. Aynı sıralamaları takip ederek hemen modelde göstereyim. Bu ikinci modeli yapabilirsiniz. Yine araya bir diş haroşa ördükten sonra buraya 3. modeli, tekrar bir diş haroşa ördükten sonra da 4. modeli yapabilirsiniz. Ben bu 4 tane modelimi şimdi yapacağım, geleceğim hanımlar. Yaptıktan sonra da sizlere mezura ile ölçüyü vereceğim. Belki sizlerin örgüsü sıkı ya da gevşek ya da bilmiyorum daha küçük ya da büyük yapacaksınız. Bu verdiğim mezura ile verdiğim ölçüye göre belki siz buraya 3 model yaparsınız. Küçük yapmak isteyenler için diyorum. Belki 5 model yaparsınız. Bu değişiklik gösterebilir. Dediğim gibi ben buraya 4 tane modelimi tamamladıktan sonra geleceğim. Şimdi hep birlikte modelimizi hanımlar yapalım, gelelim, ardından buluşalım. Evet hanımlar, toplamda 4 tane modelimi yaptım, geldim. 4. modelimden sonra krem ipim ile bir diş haroşamı ördüm. Şimdi mezura ile ölçümü vereceğim. Başlangıç yerinden itibaren mezuramı sıfırlayarak şöyle ölçüyorum. 9,5 santim olarak patiğimizin bu kenarını ördüm. Sizler daha büyük yapmak isterseniz burayı 10,5 ya da 11 santim olarak örebilirsiniz. 40-41 numara ayaklar için. Daha küçük yapmak isteyenler de burayı 8 santim olarak da örebilirsiniz. Artık oraya kadar ne kadar model sığarsa o kadar yaparsınız. Ölçülerimiz böyleydi. Şimdi de patiğimizin ön bölümünü yapacağız hanımlar birlikte. Yani şurada ovalliği oluşturabilmek adına desenimizi şöyle kuracağız. Yine aynı modele devam ediyoruz. Şimdi patiğimizin ön bölümünde birinci sıradayız hanımlar. Birinci sıramız. Yine aynı modeli kuracak gibi 10 ilmek kremimi örüyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı şekilde desenimi kuracağım. Sıra sarı desenimde sarı ipimi aşağıdan alıyorum. Sırasıyla bir yeşil bir sarı olacak şekilde modeli kuruyoruz. 2 sarı, 2 krem, 2 sarı, 2 krem, 2 sarı ördüm. Şimdi burada 2 ilmek bıraktık. Bunu örmeyeceğiz. Artık dediğim gibi oval bir görüntü oluşturacağız. Her seferinde kenarda 2 ilmek bırakacağız. Kenarda 2 ilmek bıraktım. Şimdi geri dönüyorum. İlk ilmeğimi ördüm. Yanındaki bir sarımı da yine sarı ile örüyorum. Tekrar renk geçişi yaparak arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm renklerle
örüyorum hanımlar. Sarıları sarı ile, kremleri krem ile. Patiğimizin ön bölümüne geçtik. Sonda 2 ilmek bıraktık, örmedik son 2 ilmeği. Tekrar kremimi alıyorum. Kalan 10 ilmeğimi krem ipim ile örüyorum. Burun kısmında modelde ilk sıramızı yaptık. Her seferinde kenarda 2 ilmek bırakıyoruz. Şimdi geldik modelde ikinci sıramıza. Ön bölümde ikinci sıramız. 8 tane krem öreceğim. Kenar ilmeğim ile birlikte toplam 8. 5, 6, 7, 8. Yine aynı modeli kurmaya devam ediyorum. 2 sarı, 2 krem, 2 sarı, 2 krem, 2 sarı. Bu defa kenarda 2 ilmek daha bıraktık. Kenardaki ilmek sayımız 4 oldu. Şimdi geri dönüyorum. Arka yüzdeyim. Yine ilk ilmeğimi düz ördüm. Şöyle yanındaki sarıyı da ördükten sonra diğer ilmeklerimi yine arka yüzde gördüğüm renklerle örüyorum. Modelde ikinci sıramızda bu şekildeydi. Tekrar 2 sarım var. Sarı ile ördüm. Kalan 8 ilmeğimi krem ile örüyorum. Sonuncuyu da ördüm. Tekrar geri döndüm hanımlar. Ön yüzdeyim. Modelde 3. sıramız. Bu sıramızda da 6 ilmek krem öreceğim. 2, 3, 4, 5, 6. Sarı ipimi alıyorum. 2 sarı, 2 krem, 2 sarı, 2 krem ve 2 tane daha sarı ördüm. Bu defa kenarda 2 tane daha ilmek bıraktım. Toplam kenardaki ilmek 6 oldu. Ardından geri dönüyorum. Yine ilk ilmeğimi ördüm. Yanındaki sarıyı da ördükten sonra diğer ilmekleri de yine gördüğüm renklerle öreceğim. Kremleri krem ile, sarıları da sarı ile. Hemen 2 kremim var. Krem ile örüyorum. 2 sarım var. Sarı ile örüyorum. Kalan 6 ilmeğim de krem ile örülüyor. 3. sıramızı da bu şekilde tamamladık. Her seferinde kenarda 2 ilmek bırakıyoruz. Geri döndük. Ön yüzde modelde 4. sıramız. Bu sıramızda 4 tane kremimizi örüyoruz. Kenar ilmeği ile birlikte toplam 4 krem. Sarıyı aldım. 2 sarı. Yanına 2 krem. 2 sarı. 2 krem. Ve 2 tane daha sarı ördüm. Kenarda 2 tane daha sarı bıraktık. Kenarda kalan ilmek sayısı 8 oldu. Ardından geri dönüyorum. Yine sarı ilmeklerimi sarı ipim ile, krem ilmeklerimi de krem ipim ile arka yüzde örüyorum. Bu şekilde hanımlar. Modelimiz de 4. sıramızda böyleydi. Böylece 4 sıradan oluşan modelimizin ön taraftaki ilkini de bitirdik. Kalan 4 ilmeğimi de krem ile ördüm. Geldik modelde hanımlar 5. sıramıza. İlk modelimiz bitti. Artık renkli ipimizi kullanmayacağız. Krem ile her sırada yanlarda ikişer ikişer ilmek bırakarak devam edeceğiz hanımlar. En son burada 2, 4, 6, 8 tane sarı bırakmıştık. Şimdi kenarda 10 tane sarı bırakacağız hanımlar. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra ilmeklerimi haroşa örmeye devam ediyorum. Bu şekilde kenarda 10 tane sarı bırakacağız. Bu aşamada alttan şu yeşili alıp kremin üzerinden atlatacağım hanımlar. Yeşili yaklaştıralım. Bir sonraki modelde yeşili kullanacağız. Bakın şu kenarda 2 tane daha sarı bıraktım. 2, 4, 6, 8, 10 tane ilmek kaldı. Şimdi geri dönüyorum. Arka yüzde ilmeklerin tamamını krem ile örüyorum. Ön bölümde oval bir görüntüyü bu şekilde oluşturuyoruz hanımlar. Tekrar geri döndüm. Ön yüzdeyiz hanımlar. Bu defa şu kenarda 12 tane ilmek kalacak. Yani 2, 4, 6, 8, 10. 2 tane daha bırakacağız 12. Oraya kadar bakın
4, 8, 10 ilmek var. Bu sıramızda 10 ilmek örüp geri döneceğiz. Her sırada 2 ilmek bırakıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ilmek ördüm, geri dönüyorum. Modelde 6. sıramız böyleydi hanımlar. 10 ilmek ördük, geri döndük. 5. sırada 12 ilmek örüp geri dönmüştük. Sonuncu ilmeği de ördüm. Şimdi geri döndüm. Ön yüzde 7. sıradayız. Bu sıramızda 2 ilmek daha eksilecek. 8 ilmek örüp geri döneceğim. 7. sıramız. Kenar ilmeği 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmek ördüm. Geri dönüyorum. İlk ilmeğimi düz örerek başladım. Diğer ilmekleri de haroşa yani düz örüyorum. Tekrar ön yüzdeyiz hanımlar. 8. sıradayız. Şimdi de 2 ilmek daha eksiliyor. 6 ilmek örüp döneceğiz. 3, 4, 5, 6. Geri dönüyorum. Arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi ördüm. Arka yüzde 6 ilmeğimi örüyorum. Tekrar geri döndüm. Ön bölümde modelde sonuncu sıramız yani 9. sıramız. Şimdi de 4 ilmek örüp döneceğiz. Şu kenarda 4 ilmek kalana kadar her sırada ilmekler ikişer ikişer örülmüyor şuralarda. 4 ilmeğimi ördüm, geri dönüyorum. Arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi ördüm. Diğerlerini de yine örüyorum. Evet hanımlar, patiğimizde şu ilk modeli yaparken ilk böyle dilimi de oluşturmuş olduk. Hem desen yaptık hem böyle oval görüntü oluşturmak için dilimimize devam ettik. Her seferinde şu kenarda ikişer ilmek bıraktık hanımlar. Şimdi dilimimiz bitti. Dilim aralarına bir diş haroşa öreceğiz. İlmeklerimin tamamını sıra sonuna kadar örüyorum şimdi. İlmeklerin tamamını örüyorum hanımlar. 22 ilmeğin hepsini öreceğim. Her dilim arasında bakın model üzerinde göstereyim. Bir diş haroşamız var krem ile. İlmeklerimi örüyorum sıra sonuna kadar. Bu şekilde. Bir diş haroşamızı oluşturuyoruz. Bakın sıra sonuna kadar ördüm. Tekrar geri dönüyorum. Arka yüzdeyim. Arka yüzde de yine kenar ilmeğimi aldıktan sonra ilmeklerimi hepsini haroşa öreceğim. İlk dilimi bitirdik. Aynı dilimden toplam 4 tane yapacağız hanımlar. İlkini baştan sona birlikte yaptık. Ön yüze geçtiğimiz anda ikinci dilime başlayacağız. İlk dilim nasıl yapıldıysa ikinci dilimde aynı şekilde yapılıyor hanımlar. Bakın tekrar ön yüzdeyiz. İkinci dilimde tekrar yeşil ipimi kullanacağım. İlk dilimi nasıl yapmıştık? Son 2 ilmek kalana kadar örmüştük. Aynı zamanda modelimizi de kurmuştuk. İlk dilimin 1. sırasında yaptığımız işlemin aynısını ikinci dilimde de yapıyoruz. Kenar ilmeğimle birlikte toplam 10 krem örüyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ardından alttan yeşil ipimi alıyorum. 2 yeşil, son 2 ilmek kalana kadar hem model kuracağım. 2 yeşil, 2 krem, 2 tane yeşil, 2 tane krem ve 2 tane yeşil örüyorum. Bakın son 2 ilmek kaldı. Bunu örmeden geri dönüyoruz hanımlar. Bakın son 2 ilmeği örmedik. Her seferinde kenarda ikişer ilmek bırakıyoruz. Arka yüzde yine ilmeklerimizi gördüğümüz renklerle haroşa olarak öreceğiz. Bu şekilde yeşilleri yeşil ile, kremleri de krem ile haroşa örüyoruz hanımlar. Bu şekilde 2 yeşilim var. Hemen yanında 2 tane kremim var. Tekrardan 2 yeşil ilmeğim var. Onları da yine yeşil ile örüyorum. 2 tane kremim var. Bu 2 kremi de yine krem ile örüyorum. Pardon, son 10 ilmeğimi krem ile örüyorum. Artık aralardaki ikişer kremi geçtik. Böylece ikinci dilimin ilk sırasında yaptık. Model yine ilk dilimle aynı şekilde devam edecek. Şimdi ikinci dilimin ilk dilimin ikinci sırasında yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. sıraya kadar yapacağız. Zaten ilk dilimi yaparken her sırayı tek tek söyledim. Aynı işlemi tekrar ediyoruz hanımlar. Aynı dilimden ilk dilimden toplamda buraya ön bölüme bakın 1, 2, 3, 4 tane dilim yapacağız hanımlar. Oval görüntü oluşturabilmek için bu yaptığımız birinci dilimden toplam 4 tane olacak. İlkini birlikte yaptık, ikinciyi de başlattık. Şimdi bu şekilde toplamda ön bölüme 4 tane dilim örelim gelelim hanımlar, ardından buluşalım.
Evet hanımlar, patiğimin ön bölümünü de tamamladım. Buraya 4 tane model yaptım. Bu oval oluşturabilmek için bu işlediğimiz uygulamayı bitirdik bu aşamada. Şimdi patiğimizin diğer kenarını yapacağız. Bu ilk başladığımız bölümle yine aynı şekilde diğer kenarımız örülecek hanımlar. Şöyle bakın, şöyle daha net göstereyim. Şuraya yine ilk başta yaptığımız 4 modelin aynısını yapacağız. En son modelimiz, ortadaki modelimiz bittikten sonra bir diş haroşa ördüm. Ardından hemen diğer kenarımıza başlıyoruz hanımlar. Yine aynı modeli yapacağız. Modelin birinci sırasındayız. Her 4 sırada bir modeli tekrarlayacağız. Modelin ilk sırasında 10 tane kremimizi örüyoruz. Şöyle sayalım. 4, 8, 2 tane de burada 10. 10 kremden sonra hemen modelin birinci sırasını yapacağım. Sarı rengimize geldi sıra. Sarı ile devam ediyorum. 2 sarı, 2 krem, 2 sarı, 2 krem, 2 sarı ve son 2 ilmeğimizi de artık örüyoruz. 2 krem, sıra sonuna kadar ilmekleri ördük. Arka yüzdeyim hanımlar. Arka yüzde yine ilmeklerimizi gördüğümüz renklerle haroşa örüyoruz. Krem ilmeklerimizi krem ipimiz ile, sarıları da sarı ile. Bu şekilde modelin birinci sırasını arka yüzde böyle tamamlıyoruz. İlk başta yaptığımız işlemin aynısı yine devam ediyor. Şöyle devam ediyorum yine. 2 sarı, 2 krem, 2 sarı, 2 krem. Devam ediyorum. Pardon, kalan son ilmekler krem. Artık sarı rengimiz kalmadı. Kalan ilmeklerin tamamını da krem ile örüyoruz. Şimdi modelin hanımlar ilk sırasını yaptık. Şimdi ön yüzde modelin ikinci sırası diye devam edeceğiz. Sonra 3, sonra 4. Yine model aralarına bakın birer diş haroşamızı öreceğiz krem ipimiz ile. Bu şekilde hanımlar şu kenara toplamda bakın şuraya 4 tane model yapmıştık. Bu kenara da 4 taneyi yapacağız. İlkiyle başlattık. Hanımlar model kafanızı karıştırmasın. İlk başta yaptığımız modelin aynısı aynı sayılarla aynı şekilde diğer kenara da uygulanıyor. Şimdi buraya da toplamda 4 tane modelimizi yapalım. 4. model bitince bakın ilk başta 2 diş haroşamız vardı. Burada da 4. modelden sonra krem ipimiz ile 2 diş haroşamızı örelim gelelim hanımlar. Ardından birlikte kesimimizi yapacağız. Evet hanımlar, patiğimin bu kenarındaki 4 tane modelimi yaptım ve 4. modelimden sonra 2 diş haroşamı ördüm krem ipim ile. Bu arada bu renkli iplerimi yani yeşil ve sarı ipimi kestim. Ucunu arkaya düğümledim. Şimdi yapacağımız işlem şu. İlmeklerimizi keseceğiz hanımlar. İkişer ikişer toplayarak ilmeklerimi gevşek, esnek bir şekilde keseceğim. Gevşek kesmeye önem verelim hanımlar. Çünkü patiğimizin topuk bölümünü yaparken kesim yaptığımız ilmek yerlerinden ilmekler çıkaracağız. İlmekleri rahat, gevşek bir şekilde, rahat bir şekilde çıkarabilmek için gevşek kesim yapmamızda fayda var. Son bir ilmeğim kaldı, onu da kestim. Kenarımız sıkı ve sağlam olsun diye hemen şuraya 2 tane zincir oluşturdum. İpimi kesiyorum. Patiğimizin bu üst bölümünü bitirdik hanımlar. Şimdi taban bölümüne geçeceğiz birlikte. Şimdi şu patiğimizin geniş olan bölümünden ilmekler çıkaracağız. Bakın kenar ilmek yerlerimiz var V şeklinde kenarlarda. Bunun için de şöyle bir tık daha uzun şiş kullanacağım. Dileyen misinalı şiş de kullanabilir. Hemen kenar ilmek yerlerine girerek sırasıyla ilmekler çıkarıyorum. İlk kenar ilmek yerim burası. Hemen burada ilmeğin 2 kanadına birden girerek ilk ilmeğimi çıkarttım. Sırasıyla kenar ilmek yerlerine ilmeğin 2 kanadına birden girerek ilmek çıkaracağız hanımlar. Şöyle hemen ikinci ilmeği çıkarttıktan sonra ipimin ucunu şöyle düğümledim. Patik sökülmesin. Sırasıyla bakın kenar ilmek yerlerine girerek ilmek çıkarıyorum. Hiç sıra atlamadan şöyle. Bakın burada 3, 6, 8 ilmek oldu. Hanımlar ben bu uçtan şu diğer uca kadar toplamda
83 ilmek çıkarttım bu kenardan. Sizler şu kenara 4 değil belki 5 model yaptınız. Belki küçük yapmak istediniz 3 model yaptınız. Hani buna göre bu kenarlardaki bu model sayısına göre kenar ilmek sayısı da farklı olacaktır. Ona göre ilmek sayınız benden 5-6 ilmek fazla ya da 5-6 ilmek ortalama rakam söylüyorum. Eksik olabilir. Ama ben kendi yaptığım sayıya göre şu uçtan diğer uca kadar 83 ilmek çıkarttım. Şimdi diğer uca kadar ilmeklerimizi çıkaralım ve gelelim. Evet, diğer uca kadar ilmeklerimi çıkarttım. 83 ilmeğim var şu anda. Şimdi geri dönüyorum hanımlar. Arka yüzdeyim. Arka yüzü kenardaki ilk ilmeği örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimi sırasıyla düz yani haroşa olarak öreceğim. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimizi haroşa örelim gelelim. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi ördüm, geri dönüyorum. Artık burundan başlayarak tabanımıza geçiş yapacağız hanımlar. Şişimde 83 ilmeğim var. Sayıları şöyle ayarlıyorum. Öncelikle buruna 7 ilmek ayıracağım. 83 ilmekten buruna ayırdığımız 7 ilmeği çıkartınca geriye 76 ilmeğim kalıyor. 76 ilmeğimi de iki yana eşit paylaştırınca yanlara 38'er ilmek düşüyor. Bu ilmek ayırma işlemini böyle yapacaksınız. Toplam ilmek sayısından buruna ayrılan 7 ilmeği çıkarıyoruz. Kalan ilmeği de 2'ye bölüyoruz. Yanlardaki ilmek sayısını böyle buluyoruz. Şimdi öncelikle tabanımızı yapabilmek için burada kenar ilmeğim ile birlikte toplam 38 adet ilmeğimi öreceğim. Sayalım: 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. 38 ilmeğimi ördüm. Şimdi patiğimizin burnu için 7 ilmek daha öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Saydığımız anda hanımlar sol kenarda da 38 kalıyor. Sayalım: 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 3 de burada, 38 de solda kalmış gördüğünüz üzere. Şimdi geri dönüyorum hanımlar. Bu aşamada ipimiz hep karşıda olacak. İlk ilmeği örmeden alacağız. Buruna ayırdığımız 7 ilmeği böyle örüyoruz. 3 oldu. 4, 5, 6, 7. Tekrar geri döndüm. 7 ilmek ile şurada bakın bir diş haroşamız oluştu. Şimdi bu taban bölüm 11 ilmek olacak. Bu tabanda 11 olana kadar her sırada yanlardan birer ilmek örerek ortaya ekleyeceğiz. Tekrar ipim karşıda, ilkini örmeden aldım. 7 ilmeğimi örüyorum. 4, 5, 6, 7. Bir ilmek de kenardan örerek ortaya ekledim. 8 oldu. Geri dönüyorum. İpim karşıda, ilkini örmeden aldım. 8 ilmeğimi öreceğim. 5, 6, 7, 8. Şimdi de bu kenardan bir ilmek örerek ortaya ekledim. 9 oldu. Geri dönüyorum. İpim karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. 9 ilmeği öreceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir ilmek de şu kenardan örerek ortaya ekledim. 10. Geri dönüyorum. Yine ip karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. 10 ilmeği öreceğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir ilmek de kenardan örerek ortaya ekledim. 11. Ortada 11 ilmek oldu. Artık 11 ilmek ile kesimlerimiz başlıyor. Yine hanımlar yapacağım işlem şu. Tabanda 11 ilmeğim var. 10 ilmek öreceğim. 11. de kesimimi yapacağım. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. ilmekte yandan da bir ilmek alıp ikisini kesiyorum. Geri döndüm. İpim karşıda, yine ilk ilmeği örmeden aldım. Tekrar 10 ilmek öreceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. ilmekte yandan da bir ilmek alıp keserek örüyorum. Tekrar geri döndük. Her sırada ilmek saymaya gerek yok. Taban ile kenar arasında ayrık bir görüntü var. Tabanda son bir ilmek kalana kadar örüyoruz.
Sonuncu da kesimi yapıyoruz. Bakın saymadan gideceğim. İpim karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. Tabanda son bir kalana kadar örüyorum. Bakın son bir kaldı. Bunu örerken yandan da bir ilmek alıp ikisini kesiyorum. Geri döndüm. Şöyle baktığımız anda hanımlar yine taban ile kenar arasında ayrık bir görüntümüz var. Tekrar tabanda son bir kalana kadar öreceğim. Sonuncu da kesimimi yapacağım. Sonuncu ilmeğim. Bunu örerken yandan da ilmek alıp ikisini kesiyorum. Evet hanımlar, patiğimizin tabanı 11 ilmek üzerinden bu şekilde kesiliyor. Biz bu kesme işlemine sağ ve sol şişimizde kenarlarda son ikişer ilmek kalana kadar devam edeceğiz. Şimdi hep birlikte patiğimizin tabanını yanlarda ikişer ilmek kalana kadar örelim, delelim. Evet hanımlar, patiğimin taban kısmını ördüm geldim. Yanlarda ikişer ilmeğim kaldı. Şimdi burada da yine kesimler yapacağız. İpim karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. Tabanımda son bir ilmek kalana kadar örüyorum. Bakın son bir kaldı. Bunu örerken yandan da bir ilmek alıp ikisini kestim. Şurada bir ilmek kaldı. Geri dönüyorum. İpim karşıda, ilk ilmeği örmeden aldım. İkinciyi örüyorum. Öndeki iki ilmeği kesiyorum hanımlar. Şimdi şu son iki ilmek hariç tabanda son 4 kalana kadar örüyoruz. Bakın tabanda son 4 kaldı. Öndeki iki ilmeğimi yine kesiyorum. Yanındaki bir ilmeğimi normal düz ördüm. Sonuncu ilmeği örerken yandan da bir ilmek alıp ikisini kestim. Geri dönüyoruz. Kenarlarda birer ilmeğimiz kaldı. İpim karşıda, ilkini örmeden aldım. Tekrar son 2 ilmek kalana kadar öreceğim şimdi. Bakın son 2 ilmeğim kaldı. İkisini birlikte kesiyorum. Burada ilmek kalmadı artık. Geri döndüm. Yine ilk ilmeği örmeden aldım. İkinciyi örüyorum. Öndeki 2 ilmeğimi kestim. Şimdi şu son bir ilmek hariç şurada son 4 ilmek kalacak. Öndeki bir ilmeği ördükten sonra hemen burada da şu 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Yanındaki bir ilmeği düz ördüm. Sonuncu ilmeği örerken yanından da bir ilmek alıp ikisini kesiyorum. Böylece kesimi yaptık hanımlar. Şu arkada 7 ilmek kaldı. Bu 7 ilmek ile hanımlar patiğimizin şu arka bölümünü öreceğiz. Yapacağımız işlem şu. İpimiz karşıda, ilkini örmeden aldım. Son 2 ilmek kalana kadar örüyorum. Son 2 ilmeğimi kesiyorum. Ve şuralarda bakın kenar ilmek yerleri var. Şuradaki ilk kenar ilmek yerine ilmeğin iki kanadına birden girerek ilmek çıkartıyorum. Böylece burada tekrar 7 ilmeğimiz oldu. Geri döndüm, ipim karşıda, ilkini örmeden aldım. Yine son 2 ilmek kalana kadar öreceğim. Bu şekilde. Son 2 ilmeğimi yine kesiyorum. Bu sağ kenarda ilmek çıkartırken geri dönüp ön yüzde çıkaracağım hanımlar. Hemen şuradaki bakın kenar ilmek yerleri var şuradan itibaren. Şuradaki ilk kenar ilmek yerine girerek ilmek çıkarttım. Tekrar 7 ilmek oldu. Patiğimizin arkası böyle yapılıyor. Son 2 ilmek kalana kadar örüyoruz. Son 2 ilmeği bu şekilde kesip sıradaki kenar ilmek yerine girerek ilmek çıkarıyoruz. Geri döndüm. Yine ipim karşıda, ilkini örmeden aldım. Son 2 ilmek kalana kadar örüyorum. Son 2 ilmeği kesiyorum. Ve bu sağ kenarda ön yüzde ilmek çıkartıyordum. Geri döndüm. Ön yüzdeyim. Sıradaki kenar ilmek yerine girerek ilmek çıkarttım hanımlar. Biz bu işleme hemen şuralara bakın. Şuralarda son kenar ilmek yerlerine gelene kadar devam edeceğiz. Patiğimizin arkasını bu şekilde öreceğiz. Şimdi hep birlikte son kenar ilmek yerlerine gelene kadar patiğimizin arkasını örelim, gelelim. Evet hanımlar, son kenar ilmek yerlerine gelene kadar patiğimin arka bölümünü ördüm. Artık ilmeklerimi kesiyorum. İkişer ikişer toplayarak kesme işlemini yapıyorum. Patiğimizin örgü bölümü böylece tamamlandı. Şimdi kenar oyamızı yapacağız. Son bir ilmeğim kaldı. Onu da kestim. Şu kenarımızda tümsek yüksek bir görüntü oluşmasın diye hemen şöyle dibine batarak burayı düzlüyorum. Bir tane de zincir çekip ipimi kestim. Öncelikle şu iplerimizin ucunu gizleyelim. Sonra kenar oyamızı yapalım birlikte. Bakın şuralara da uçlarımız var. Şöyle sıkılayarak bu uçlarımızı güzelce ilmek aralarına girerek gizliyoruz.
Hani giydikten sonra bu uçlar dışarı çıkmasın, hoş bir görüntü olmaz. Hemen şuralarda da uçlarımız var. Bunları da gizliyorum. Şöyle aralara girerek gizliyoruz. Patiğimizin içi dışı tertemiz oluyor bu şekilde. Şöyle. Şimdi patiğimizi tamamladık. Patiğimizin kenarında 2 sıradan oluşan bir kenar oyamız var. İlk sırasında yeşil ipimizi, ikinci sırasında da sarıyı kullanacağım. Öncelikle hemen şöyle yeşil ipimi alıyorum. Şöyle yeşil ipim ile tığım ile bir ilmek oluşturdum. Topumuzu kestiğimiz yerden itibaren yeşil ilmeğimi buraya sabitliyorum. Kenar oyamızın ilk sırasında yapacağımız işlem şu. Sırasıyla kenar ilmek yerlerine ilmeğin iki kanadına birden girerek ilmek çıkaracağız. Tığımızdaki ilmekleri toplayacağız. Yani sık iğne tekniğiyle kenar oyamızın ilk sırasını yapacağız. Burada hanımlar sık iğnemizi çok sıkarak yapmayalım. Biraz gevşek, esnek bırakalım. Yoksa patik boğazı darlaşır, ayağımız zor girer. Bu nedenle biraz gevşek yapmaya dikkat edelim. Bu şekilde kenar oyamızın ilk sırası. Patiğimizin çevresini bu şekilde ilk başladığımız yere kadar yapalım, gelelim. Evet, kenar oyamızın ilk sırasını tamamladım. Bir zincir çekeceğim. İpimi kesiyorum. Şimdi ikinci sırasını yapacağız. Öncesinde şu ipimizin ucunu da yeşil ilmek aralarına girerek gizleyeceğim. İkinci sırasında da ters sık iğne yöntemi yapacağız hanımlar. Sarı ipimiz ile şöyle sarı ipimi alıyorum. Yine sarı ipimle de öncelikle şöyle bir ilmek oluşturacağım. Şöyle bir ilmek oluşturdum. Bitirdiğimiz yerden itibaren şöyle öncelikle ilmeğimi sabitliyorum. Geri geri gideceğiz hanımlar. Yani ters sık iğne yöntemi yapacağız. Dileyen düz de gidebilir. Şöyle bakın, bir gerideki yeşil sık iğnenin içine girerek ilmek çıkartıp tığımdaki ilmekleri topluyorum. Bir gerideki yeşil sık iğnenin içine girerek ilmek çıkartıyorum ve tığımdaki iki ilmeği topluyorum. Şöyle geri geri gidiyoruz hanımlar. Yine bir gerideki sık iğnenin içine girerek ilmek çıkarttım. Tığımdaki iki ilmeğimi topluyorum. Bu şekilde patiğimizin çevresine dolanacağız ta ki ilk başladığımız yere kadar. Kenar oyamızın bu ikinci sırasını da tamamlayalım, gelelim. Evet, sarı renkli kenar oyamı da tamamladım. İlk başladığım yere kadar yaptım hanımlar. Yine buraya da bir tane zincir çektim. İpimi kesiyorum. Patiğimizi böylece tamamladık. Hemen ipimizin ucunu da şöyle gizleyeceğim. Sonra patiğimizin tamamına birlikte bakalım. Şöyle arka ilmek aralarına girerek sarı ipimin ucunu güzelce gizliyorum. Şöyle. Evet hanımlar, bakın patiğimiz görüntü itibariyle şöyle. Duruşu bu. Şöyle. Haroşa örgü olduğu için gayet esnek. Ayağı saran bir model. Hemen manken ayağıma da giydireceğim. Birlikte patiğimizi ayakta da görelim nasıl durduğunu. Çok güzel, çok şık, çok hoş bir modeldi. Örmesi gayet zevkli. Ben çok severek ördüm, çok beğenerek ördüm. Umarım sizler de patiğinizi benimle birlikte beğenerek, severek yaparsınız. Yapacak olanlara da şimdiden kolay gelsin diyorum hanımlar. İşte patiğimizin mankendeki duruşu da bu şekilde. Kenarım, ön bölümü, diğer kenarımız, tabanımız, topuk kısmı, model böyle. Evet hanımlar, yine birlikte güzel bir modelin daha sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı, hoş bir video olmuştur. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.